phaimanjakmani bagwi. Tini o je koktwma awai narwkjakmani chini TTAADC haphangni ICA bedekni bwkhaktwi chini joto music hamjagwi tongnai chini joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham. Tini o saklaimung achukjak tongo chini TTAADC haphangni chini borom gwnang Chief Legal Advisor. Tei khoroksa tongo chini ICA bedekni borom gwnang Principal Officer. Tini chwng chini ICA bedekni chini joto staff rok bai tei chini music hamjaknai rok bai chwng kok salaimungni bisingtwi chwng kaisa initiative nakha. Tangwi hinkhe omono puila chwng yapri sena thangwi tongo. Tangwi hinkhe chwng saimano chini Tiprasa eba chini Tiprasa bosongo chini hukumu mukumu belai kheno kuchuk kotor kwplai. Aboni bagwi chwng je ICA bedekni bwkhaktwi chwng uansukha, phainai salo chini amani kok, chini je tradition, chini joto indigenous je music tongmani, twrwk twrwk chini thinango chwng komorwi thangmani nugwi tongo. Jemon chini folk tune, chini kwbangma music hamjaknai rok modern music follow khaio, rwchabo, phiyaba kwbang borokno chwng Jadu Kalija wngthung, chini Mamita rwchapmung wngthung, Hojagiri rwchapmung wngthung, chini kwbangma chini je indigenous, je folk tune, je folk music, abono twrwk twrwk chwng yakarna chengmani chwng nukjago. Aboni bagwi chwng TTAADC haphang ICA bedekni bwkhaktwi chwng initiative nakha. Phainai jorao chwng Tipra Idol chini rwchapmung hamjaknairok bai kaisa chwng panda eba kaisa event chwng chengna thangwi tongo. A jagao chwng 15 bosorni bisingo participant khlai mannai. Chini je atta zonal, atta zone no chini audition wngnai. Puila North Zone, Kanchanpur o 15 tarik 11 mas 2023. Phainai 15 tarik o chengnai. Unakoti zone o chengnai Rajkandi o 16 tarik November ni 16 tarik o chengnai. Dhalai zone Sikaribari 18 tarik November ni 18 tarik chengnai. Khowai zone Tulashikhar 19 tarik November month ni, o month ni aro chengjaknai. Sipaijala Bisramganj, Sipaijala zone ni Bisramganj 21 tarik audition najaknai. Gomoti zone hingkhe Killa o 22 tarik audition najaknai. South zone ni BC Monu 24 tarik audition najaknai. West zone ni Khumulwng 26 tarik najaknai. Tei o jaga o chwng audition namani total joto zone ni khorokba khorokba khai pas jona khlai chwng final select khai tubunai. Total 40 jona chwng select khaiwi chini main headquarter o gala round o borok participant khlai phainai. Gala round o jephuru 40 jona participant khlaio, aboni pore jephuru theater round o thango, aphuru borok 15 jona select nai. 15 jona select mani pore jephuru semi final thango, aphuru borok 15 jona ni a jaga o borok 10 jona, semi final 10 jona ni pore final hwnkhe pas jona thangnai. Hingke aboni bagwi chini joto je rwchapmung hamwi tongnai, chini je lukurok, norokni bagwi norok tiyar tongdi, norok practice khlai tongdi. Tei o rwchapmungo modern music rwchapmani logi logi norok folk tune eba chini je Tiprasani je rwchapmung, je tune, abono norok prepare khlai tongdi. Jekunu modern music rwchapmani logi logi norok kaisa folk tune bo norok a audition ni phuru norok ma rwchapnai. Jemon kokni bising kok. Tabuk ang Chakma bosongni phano wngkha, Mog bosongni phano wngkha, borok Mog music, Chakma music, eba chini Kokborok music, eba Rangkhol wngthung, jekunu chini indigenous language, borok modern rwchapmani logi logi, borok sakni je modern ni rwchapmani logi logi borok folk music bo borok ma rwchapnai audition o. Aro chini judge rok tongnai, judge borok hai khe judge khlai borok joto zone ni Khorokba khorokba khlai atta joni total 40 jona borok tubui headquarter phai borok o jaga Galera o no borok participate khlai painai. Tei omo haino chini naharmung obono chini je tabuk young generation rok modern music no rwchapmani logi logi borok chini folk je music no bo teibo participate khlai mannai. Chini je atta zonal, atta zone no chini audition wngnai. Puila North Zone, Kanchanpur o 15 tarik 11 mas 2023. Phainai 15 tarik o chengnai. Unakoti zone o chengnai Rajkandi o 16 tarik, November ni 16 tarik o chengnai. Dhalai zone Sikaribari 18 tarik, November ni 18 tarik chengnai. Khowai zone Tulashikhok 19 tarik, November month ni, o month ni aro chengjaknai. Sipaijala Bisramganj, Sipaijala zone ni Bisramganj 21 tarik audition najaknai. Gomoti zone hingkhe Killa o 22 tarik audition najaknai. South zone ni BC Monu 24 tarik audition najaknai. West zone ni Khumulwng 26 tarik najaknai. Tei o jaga o chwng audition namani total joto zone ni khorokba khorokba khai panch jona khlai chwng final select khai tubunai. Total 40 jona chwng select khaiwi chini main headquarter o Galera o no borok participate khlai phainai. Galera o no jephuru 40 jona participate khlaio, aboni pore jephuru theater round o thango, aphuru borok 15 jona select nai. 15 jona select mani pore jephuru semi final thango, aphuru borok 15 jona ni a jaga o borok 10 jona, semi final 10 jona ni pore final hwnkhe panch jona thangnai. Hingke aboni bagwi chini joto je rwchapmung hamwi tongnai, chini je lukurok, norokni bagwi norok tiyar tongdi, norok practice khlai tongdi. Tei o rwchapmungo modern music rwchapmani logi logi norok folk tune eba chini je Tiprasani je rwchapmung, je tune, abo norok prepare khlai tongdi. Jekunu modern music rwchapmani logi logi norok kaisa folk tune bo norok a audition ni phuru norok ma rwchapnai. Jemon kokni bising kok, tabuk ang Chakma bosongni phano wngkha, Mog bosongni phano wngkha, borok Mog music, Chakma music, eba chini Kokborok music, eba Rangkhol wngthung, jekunu chini indigenous language, borok modern rwchapmani logi logi, borok sakni je modern ni rwchapmani logi logi borok folk music bo borok ma rwchapnai audition o. Aro chini judge rok tongnai, judge borok hai khe judge khlai borok joto zone ni khorokba khorokba khlai atta zone ni total 40 jona borok tubui headquarter phai borok o jaga Galera o no borok participate khlai painai. Tei omo haino chini naharmung obono chini je tabuk young generation rok modern music no rwchapmani logi logi borok chini folk je music no bo teibo bono o kaisa chwng event narwkha. Tei o je Tipra Idol o je kwplai wngnai first prize manai bo, boni prize money tongnai 1 lakh, tei logi o kaisa scooty tongnai, second prize tongnai 50,000, third prize tongnai 25,000. Tei oboni logi o chwng tei borokno kwbangma chwng je hamjakmung yapharmani sokat abo bo bong logi o chwng ulo official chwng declare khlainai. Tei aboni logi logi bebak details norok zonal ni through twi immediately manwi thangnai. Bebak instruction norok zonal ni through twi manwi thangnai. Tei aboni bagwi chini joto chini je rwchapmung kwrwng eba rwchapmungno hamjagwi tongnai chini joto lukurokno tiyar tongna bagwi chini IC bedekni bwkhaktwi saklaimung. Tangwi hwnkhe chwng saimano chini je indigenous je joto language tongmani, chini je amani je kok, chini je folk tune, abo chwng twrwk twrwk chwng kwmama nugwi tongo. Aboni bagwi chwng bono chwng mwthangwi narwknani bagwi, sotonwi tubunani bagwi chwng chini modern hamjagwi tongwi je follow khai tongnai, rwchap tongnai logi logi chini folk tune bo teibo famous wngthung, teibo kuchuk kathung, bo in future o thwiphlaiya tongwi thangthung. A naharmungno chwng naharwi chwng taklai Tipra Idol kaisa IC bedekni bwkhaktwi chwng songchajakha. Abo je Akashbani o audition rwjak rok hai kwbang tai alaida audition rwjak ya. Tabuk haino rwchapwi tongnai rok aborok borok phaima. Chini oro official instruction chwng zonal through twi chwng rohornai. Tangkhe chini oro age bar tongo. 15 bosor ni simi 25 bosor jora a jagao borok participant khlai mannai. Tei khe chwng rwngyano chwng phwrwngwi tlangnani chini kaisa naharmung. Tei khe chwng modern music to chwng joto rwchabwi mano, phiyaba chini folk no rwchabnai khub chwng limited nukjago. Tei khe tabuk jemon ang Kokborok music ang thikno hamjago, ang rwchabo, phiyaba Jadu College rwchabnai chwng nukjakya. Tei khe chini Jadu College no chwng mwthangwi narwknani bagwi, o bahaino chwng tisanani bagwi chwng omo hai kaisa initiative nakha. Tabuk kokni bisingo kok tabuk chini chwng thikno chwng chini Bru language bai chwng modern song rwchabo, phiyaba kwbangma borokno hojagiri wngthung, folk tune wngthung, rwchapna rwngya tongo. Hwnkhe borok rwchapna rwngthung, borok rwchapma logi logi borokni thani teibo buibo swrwngnani manthung. Omo hai khlai tabuk chini kwbangma chini je indigenous language tabuk chini Koloi bosong wngthung, chini Jamatia bosong wngthung, chini Rangkhol bosong, joto bosongni jani jani kaisa folk tune bai je rwchapmung rwchapjak, aborok chwng mwthangwi narwknani bagwi chwng omo kaisa initiative nakha. Aboni bagwi chwng modern rwchapmani logi logi chwng chini folk tune no bo chwng sotonwi chwng bwskango tisawi tlangnani bagwi chwng belai kheno nangkukmani hinwi chwng limited fund tongmani bising phano chwng omo hai khe chwng phan tonwi chwng initiative nakha. Hambai.